Pobre cucarachita, ¿por qué te la comes? Pobre, hasta se le escuchan los huesos, what the fuck. Qué turbio. Chale, pobrecita. Odín, deja la cucarachita. Ay, se despedazaste. Despedazas, que la despegas, pobrecita, y miren ahí está su patito, y aquí está, y aquí está, ¿para qué la mataste? Pues no tanto. Este gato nunca se queda quieto por la razón, no sé por qué. Deja de perseguirme, cabrón. Pinche gato copión que me venga siguiendo. Sí, es de noche. Sí, en mi país ya es de noche. Hijo de su puta. Es un video para Izuku y para Bakuro. Y acá soy su hija. Ay, pero... ¡Ah! Eres fresa. Se ve raro. Pinche gato culón. Odín, ¿te gustó el video? Sí, está diciendo que sí, que dejen su like. Por favor, dejen su likecito. O si no, ya madrugo. Sí, dijo que si no le dan like, madrugo. Si no le dan suscribirse, madrugo. Si me echan un hate, madrugo. Si me dicen que es feo, déjame las patas. Ya ves. Y bueno, esta es toda mi casa. Aquí está la cocina. Aquí están los cuartos. Aquí está el baño. Aquí están los cuartos. Ay, güey. Aquí están los cuartos. Y son de juguetes. Que son los de Uri. El cuarto de mi papá y de mi mamá. Y mi cuarto. Está hecho mierda. Patines. Pa'l hate. Pinche gato cabrón. Ya te vi, cabrón. Ey, cabrón. ¿Qué haces allí? Vamos. Amor. Mi papá está allí. Mi papá estaba allí escuchando música. Mi mamá estaba comprando algo por lo que se tarda. Ok, mi mamá está viviendo con mi abuela Inco, por eso no está. Chale, güey. Ay, chica, ayuda, pichula. Adiós.